Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan membuat satu lagi tutorial, yaitu cara mengganti tombol yang macet ya, atau tombol angka yang macet pada mesin IR6570. Oke, simak videonya sampai selesai. Oke, yang pertama kita lepaskan dulu cover sampingnya. Sebelah sini juga kita lepas. Oke. Oke, kalau sudah terlepas, tinggal kita angkat keluar. Nanti di sebelah sini ada satu soket ya. Di belakangnya ada satu soket, kita cabut saja. Ya, soketnya seperti ini, tinggal kita lepas. Seperti ini ya soketnya, tinggal dilepas saja. Di sini ada baut yang harus dilepas juga supaya kita ganti tombolnya dengan mudah ya. Bentar. Oke, kalau sudah terlepas tinggal kita angkat saja seperti ini ya. Diangkat, kita lepas lagi bagian sebelah sini ya, kita lepas lagi biar kita bisa ambil tombol-tombolnya. Oke, yang ini kita dorong keluar, baru kita tarik seperti ini ya. Kalau yang ini kita angkat ke atas kunciannya, baru kita tarik lagi. Angkat dulu kunciannya baru ditarik. Oke, setelah itu kita angkat ininya. Maaf, masih ada soket lagi ternyata. Oke, tinggal kita angkat saja. Kan masih ada satu soket, ada satu baut.
Oke, sudah terlepas. Sekarang kita lepas bagian tombol-tombolnya. Oke, sudah terlepas. Ini yang tombol yang kita mau ganti ya. Kotor sekali ya. Sangat kotor. Kita lihat dulu posisinya. Oke, sampai di sini dulu video dari saya. Ditunggu video selanjutnya. Terima kasih.